ዲፕሎማ ደፍተር ይዘው የመጡ ልጆችን የሚነካ ተማሪ ካለ ማለት እነሱ ወለጋ ላይ እንደታረዱት ወለጋ ላይ እንደጨቀዩት ሲቪሊያን ናቸው እዚህ ያለው አካል ሌላ ሰውኛ ሲንገሰው ወይም በብሔር ጥላቻ የለብንም ስርዓት ጋር ነው እኛ ጥላቻችን ስርዓት ጋር ነው በዚህም በኩል ወንዱ ጀነራል አሳመነው ጽጌ እንደተናገረው ተከበናል በብዙ ነገር ነው የተከበርነው በሳይለንት ኪሊንግ ድንጣላ በሆነ መሳሪያ ሁሉ ነው ጀነሳይድ እየተደረገብን ያለው በዚህ አመት የተቀላቀሉ ተማሪዎች ከ100% 3-4% አይሆኑም ዩኒቨርሲቲ የገቡ የአማራ ተማሪዎች ይሄንን ነው እኛ አእምሮአችን ይዞ ተሸክሞ ያለው ስለዚህ የኔ ወንድም ተምሮ ቁም ነገር የማይደርስ ከሆነ የኔ ወንድም ተምሮ ሀገር የማይመራ ከሆነ የኔ ወንድም ተምሮ ትልቅ ቦታ ላይ የሚያደርስ ከሆነ የኔ መማር ምን ያደርግልኛል እኔ ነገ ከትምህርት ወጥቼ ልጅ ወልጄ የመኖር መብት ከሌለው እኔ ለምን እማራለሁ ይሄ ነው መሆን ያለበት ትላንት የታረደው የ3 ወር ጨቅላ ህፃን የ6 ወር ጨቅላ ህፃን ነገን የምወልደው ጨቅላ ህፃን ላይ እንዲደርስበት አልፈልግም ስለዚህ የኛ ትግል በዚህ ብቻ የሚቀርሳውን ወደፊት የሚጸና መሆን አለበት እኔ ምናልባት እዛ አካባቢ ነው የመጣው ጀግናው የተወለደበት አካባቢ ነው የመጣው በታሪክ አሁን በእኛ ዘመን ታሪክ ለአማራ ሲል የሞተው ጀግና እዛ አካባቢ ነው የመጣው ገና የሞቱም አሉ የሞቱም አሉ እንደሱ ማለት ነው በረሃ ለበረሃ እየተንከራተቱ ያለ ከነሱ ጎል ልንሆን ይገባል ስለዚህኛ ወደን አይደለም ወደ ትግል የገባ ነው ትምህርት ማቆም ካለብን ልናቆም ይገባል ይሄን እያንዳንዱ ትግል በኮንሲኩዌንስ ወደፊት ምን እንደሚደረግ መሪዎች ካሉ በመሪዎች አማካኝነት የተጓዝን ሰላማዊ በሆነ መንገድ ግቢ ውስጥ ነፃነቱን ያገኘ ሰው ይማርበት እኛ ግን ነፃነት ስለሌለን መማር አንፈልግም ይገባል ነገር ግን ይሄን ዩኒቨርሲቲ አንድም ችግር በማይፈጥር መንገድ እንቅስቃሴ ማድረግ አለብን ለማስፈልግ ነው አንድም ተማሪ እንኩሽ እንዳይል ሌላ ነገር ምንም ነገር ግቢ ውስጥ ምንም ነገር ጣጣ ችግር እንዳይሰማ እንፈልጋለን ጀግና የሆነ ተማሪ መሳሪያ ነገውት ዘመነ ካሴ ጋር መሄድ ይቻላል መሄድ አለበት ይሄ ነው መጨረሻ ላይ ድሉ ስለትኛው በመጥፎ ይሆን ያው በሐዘን ላይ ቢሆንም ማለት ነው ያው የአማራ ህዝብ ታላቁ የአማራ ህዝብ እንደዚህ ከተነ ስትገኝ ደስ ይላል ከዚህ ከተነ ከመጣሁም ደግሞ ያው የፍርፋሬ ያለብህም እንዳለ በዚያው ያው መጠንቅ አለብን ቢሆንም ግን አይሰማም አዎ በጣም ጥሩ ወደ ሐሳቤ ስገባ አንተ ታላቅ ህዝብ የሶስት እናጼ ያጼ ቴዎድሮስ ልጅ ያጼ ምኒልክ ልጅ የበላይ ዘለቀ ልጅ ከዛም በላይ ያለው አንተ ታላቅ ህዝብ ይሄን የመጣብህን ጄኖሳይድ ወይም ዘር ማጥፋት ፊልለፊል ትጋፈጥ ይገባል ከኔ ራሴ እንኳን ማለት ነው የነጊታ ልንገር እስከ 20 እና እስከ 50 ሜትር ነው እዛም ገብቼ ፈንጅ ራሱ ላጠፋል ይችላል ለዚህ ማለት ነው እና ይሄ አብይ ምንድነው ያልበቀደም ወንድሜ ቀደም ገልጾታል ይሄን መሳሪያ እኮ የቀማው ፋኖ እየተባለ ከትግራይ ክልል ነው እንግዲህ አመሳሪያ መጣ እንግዲህ ታወቀ አማራ መቼም ጀግንነት ነው ዓለም አቀፍ ማብረስ ያውቀዋል እንግሊዝ ሳይቀር እና ያ መላው አውሮፓ ነው እኛ እኔ አጠር ለማለት ነው ፈልገው ያው ምክንያቱም ዓለም አቀፉ ማህበረሰብም ሆነ በዓለም ውስጥ ያለው ህዝብ የአማራን ጄኖሳይድ ሊቃወምልን በማን ነው የሚመራው በአብይ አህመድ በዚህ ጨቅላ ማለት ነው በዚህ በወያኔ ጨቅላ ወያኔ ባሳደገው ጨቅላ ዘራችን እየጠፋ ነው አብይ አህመድ በጄኖሳይድ ማጥፋት ሊጠየቅልን ይገባል ዓለም አቀፉ ማህበረሰብም የአማራን ዘር ማጥፋት ሊቃወመው ሊታገለው ይገባል በቀደም አይታችኋል ክቡር ዶክተር ደሳለኝ ጫኔ ለፓርላማ ለተከበረው ፓርላማ ሲያቀርቡ የፓርላማው ምን ይባላው ያ እንደው ስሙ ይቅርብኝና ታከሰ ጫፎ የሚባለው አንድ ዝም ብሎ ጥያቄ አለኝ የተከበረው ምክር ቤት አይ እኛ ዋናው የኛ ችግራችን ምክንያቱም ምንድነው ፓርላማው ዋናው ራሱ አፈጉባኤው ያሸባሪው የሆነ ሸኔ ተባባሪ ነው ደግፎታል እኮ ከ1500 በላይ የአማራ ህዝብ ሞቱ አልቆ ባንዲራ እኛ ጨርቅ አይደለም እኛ ጨርቅ አይቸግረንም ጨርቅ ያን እንኳን ለመዘግዘግ ለመቃወም እንኳን ፍቃደኛ አልሆንም አይታችኋል እኔ በጣም የምከታተል በነገራችን ላይ እና ይሄ አንተ ተከበርከው ታላቅ ህዝብ የአማራ ባህል ምንድነው ቀድሞ ወንድም የጠቅሶታል እስክሪፕቶና ደፍተር ያዘ አይደለም የአማራ ባህል ሴትን አይገልም ታውቃላችሁ
የአማራ ባህል አካባቢኛ አይነካም የአማራ አንተ ታላቅ ህዝብ ነህ አማራ ምሰሶ ነው ለኢትዮጵያ ያውቃሉ አውሮፓ ሳይቀር ይፈሩናል ስለዚህ አንተ ተከበርከው ህዝብ ተቋውሞህ እንዳለው ቅድም ገልጸውታል ይሄ ንብረት የማን ነው ያንተ ነው ይሄ ምን ቁሳቁስ በአጠቃላይ የማን ነው ያንተ ነው የምትቋወሙ በምንድን ነው ወንድሜ ቅድም ታስወጣል ታጥቀፍ ውጣ በቃ ከእንግዲህ ሌላ ልብስ ወሮሮ ይብቃ አመሰግናለሁ እሺ አመሰግናለሁ እኔ መናገር ፈልገው ምንድነው አይሰማም አማራ ነኝ መቼም የማልፈራ አማራ የሸዋ ልጅ ነኝ ብሎ የሚያጣየ ልጅ ከተቃጠለችው አካጣየ ነው የመጣሁት መንግስት ይውላችሁ አማራ ከሆናችሁ መንግስት ትልቅ የሆነ በጀት በጅቶልናል ለአማራ ልጆች ማለት ነው በቃ ትልቅ የሆነ በጀት የሚገርማችሁ አላሸንፍ ሲሉም የፌደራል ልብስ ተገን ያያረጉ ነበር ሲገቡብን የነበረው የፌደራል ልብስ ማለት ነው አይዟችሁ ሰላም ነው ይሉናል ጨፍጭፈውን ይሄዳሉ ምን ታመጣለህ የመንግስት ኃይል ነው ብለህ እንዳትተኩስ ምንም ማድረግ አይችልም ይኸውልህ አማራነትክን ካሳየህ አሳይ እንደ ንፍጣማት ዝረክረክ በእግዚአብሔር በቃ አማራነትክን ካሳየው አሳየው አውጣው በእናትህ ከልብ የትግሬ ወጣት ሲመጣ እኮ ማለት ነው አንድም ትጥቅ የለውም ነበር የገዛ ዜጋችንን እያያዘ እኮ ነው የታጠቀው የገዛ ዜጋችንን እየገደለ እኮ ነው የታጠቀው አይደል የትግሬ ወጣት ሲመጣ ምንም አይነት መሳሪያ አልያዘም ነበር ግን የኛው ዜጋ ወሬኞች ስለሆኑ በእኛው ዜጋ እየተከበብን በእኛው ዜጋ የሚገርማችሁ እዚህ ውስጥ ባንዳ አለ ነፍ ባንዳ እዚህ ውስጥ አለ እኛ የተናገርነውን እዚህ ሄዶ የሚቦሰትር አማራነት ከሌለበት ወጣ ምንም አሰራም እዚህ ጋር መጣ ወሬ ለማዳመጥ እዚያ የሚሞተው የኔ አባትና እናት ነው አማራ ካልሆንክ ሄድ ወሬ አታዳምጥ በቃ እኛ የተቀቀልን ህዝቦች ነን በቃ የተበላን የተፈጨን ህዝቦች ነን ታውን በቃ አማራነት ከሌለባችሁ ምንም አይነት ስሜት ከሌለባችሁ አትምጡ ይውላችሁ እዚህ የምታስሩ የመንግስት አካላት ትኖራላችሁ ፋኖ ነኝ የሸዋ ፋኖ ማለት ነው 2 አመት የተዋጋው ማንንም አይከለክለኝም በነጻነት ነው የምናገረው እሰረኝ የመንግስት አካል ከመጣና አሰረኝ ከፈለክ ማለት ነው እኔ ማሰር መግደል ሰው መግደል በእኛ ተጀመረ አማራነት ዱቄት ሆኗል በቃ ግን ማለት ነው እኔ ለእናንተ ወጣቶች ልባችሁ መራር ለሆነ ወጣት የምነግራችሁ ነገር አንተ ተምረህ እውነትን የምነግር የአማራ ወጣት ሆዳም ነው በቃ ሆዳሞች ነን ነው በጣም ሆዳሞች የአባቶቻችንን እርም የምንበላ የልጆች የህፃናት እርም የምንበላ ማለት ነው ወለጋ ላይ 500 ዜጋ ታርዶ እኛ ግን እዚህ የመንግስት ካፌ እዚህ ጋር እንጋፋለን እንጣላለን እዚህ የመንግስት ካፌ ላይ ማለት ነው እዛ ግን ወንድሞቻችን ባራዊት የሚያነሳቸው እንኳን የለም እኮ የሚያነሳቸው ቤት ነው የሚቃጠልባቸው እኮ ቤት ነው የሚቃጠልባቸው የስሜት ለምን ልባችሁ አልገባም በቀደም ይሄን ነገር ተናግሬ ነበር እየዞርኩ ግን ይሄ በቃ እኔን እየተሳደቡ ነበር የገዛ ዜጋችን ማለት ነው ይውላችሁ በቃ አማራነታችን ይጉላ አማራነታችን ይውጣ እስኪ መቼ አሁን እናንተ የምታስቡት ተምሬ እንደዚህ ኢንጂነሪንግ ሆኜ ተምሬ አካውንቲንግ ሆኜ ነው የሚገርምት አፈር ልሶ ያስተማረ አባት ተገሎ ያንተ ኢንጂነሪንግ ምንድነው ያንተ ኢንጂነሪንግ ያንተ ፓይለት አብራሪ ምንድነው ያንተ ምንድነው አንተ አባቴ እህት የሚወንድም ደም ፈሶ አንተ ኢንጂነሪንግ ሆንክ አልሆንክ ምንድነው ያንተ ህሊና ይረካል እውነት እስኪ ወኔን እስኪ ያወጣ አማራ ነኝ ባንዲራ በተወለበለ ምንም ቁም ነገር for the people that are being murdered mercilessly in Ethiopia right now. The Amhara people deserve our attention and we want the genocide to stop. I'm Zimbabwean and I stand for the Amharas in Ethiopia. I'm Ghanaian and I stand for the Amharas in Ethiopia. I'm North American and I stand for the Amhara Genocide to end. I'm Liberia and I stand in solidarity with the Amhara and the Ethiopian people. I'm Nigerian and I stand with the Amhara people in Ethiopia. Stop the Amhara Genocide! The Amhara people. Trees! Wall! Killing our children! Abiy Ahmed! Plants trees! While killing our children! Abiy Ahmed! Plants trees! While killing our children! Abiy Ahmed! Must go! Let's go! Oromia! Full of with the Amhara blood! Oromia! Full of with the Amhara blood! Oil! ይሄ ተፈልጎ የዳቆን ስም ተሰጠው እኛም ደግሞ እንለዋለን
ባቢዎችን ደግሞ የረከሰስን ይጠሩታል፣ ያውቁታል፣ አብረው ነው እስካሁን ድረስ ለሞተው ህዝባችን እንኳን ሀገር መግለጫ ብቻዋል ባንዲራ ዝቃ ያለ እነዚህ ነገሮች ያሉ በፍጹም የሚያወጡ ቆመችው። ስለዚህ ይህንን አሁን ላይ ቆመን ይህንን ምስስች ራችንን እንኳን ካለን ግንኞች እየተሰራ ያለ ስራ ነገሮች ይህን የትጎ አካል ሁሉ አንድ ላይ መነጋገር እንሰባሰብ። ስለዚህ ይህን ካደረግን በአጭር ጊዜ ውስጥ ረጅም አለ ነው በአጭር ጊዜ ውስጥ የሚሆነው ከዚህ በኋላ አጭረን የተመሰላቸው አካል ከዚህ በኋላ Today, we have all gathered here to not only create awareness on the ongoing Amhara Genocide, but to demand it stops. Amharas are being killed weekly, not because they're Ethiopian, but simply because they're Amhara. As some of you may know, I have been publicly and proudly advocating for our people because I've noticed nobody has called this genocide out in our communities. Instead of acknowledging the truth and working together to put a stop and halt to this genocide, it has been ignored. I can't and we can't continue to allow the Ethiopian government, the US government, Western and international media, and the Ethiopian community to disregard it any longer. I'm tired of people who are so pro-Ethiopian and human rights and act as though the Amhara Genocide is not of their concern. I am tired of the silent elitist Amharas who live comfortably here and have the privilege to ignore their own people dying. Any Ethiopian who cannot acknowledge their privilege while acknowledging they have no place to speak against the disenfranchised Amharas who face violence every day is simply brainwashed with an unfortunate case of identity crisis. We must apply pressure by creating consciousness and work on saving and rehabilitating our people. We must continue to demand the barbaric atrocities, slaughters, and weekly massacres stop until they stop. We must remind ourselves that this could be us. Imagine living in Oromia, Matakal, Walaga, Benishangul, Ataya, and Makaydra, where innocent people are killed every day, specifically because they're Amhara. We are fortunate enough to live in a place where human life is valued, and we too should scream the same for our people with no shame. Let me remind you all that the attempts to exterminate the Amhara ethnic group did not start today, and every single one of us is lucky to be here. The Amhara Genocide did not start a few weeks ago, or even a few months ago, not even a few years ago. It started with the fascist invasion in 1935 under Benito Mussolini, calling for the exterminations of Amharas, because they saw Amharas as their greatest obstacle for colonizing Ethiopia. It also continued in Walqait and Raya in the 80s. After the 1991 government change and TPLF came into power, the indigenous Amhara people became a scapegoat for problems the country faced, like how the Jews were executed in Germany after Hitler came to power. Though this was followed by mass killings, displacement, imprisonment, and torture of Amharas. The TPLF regime, who implemented ethnic federalism, which is a federalist system of national government in which the federated units are defined and segregated by ethnicity, using redlining policies and in certain cases partitioning multi-ethnic regions, causing internal displacement and loss of people specifically focused on the Amhara ethnic group. The suppression of Amhara identity, criminalizing Amhara identity, and calling for the extermination of Amharas in their TPLF manifesto by committing a silent genocide to weaken and dismantle the Amhara ethnic group. TPLF has killed millions of Ethiopians in the last 27 years while targeting Amharas, yet we still stand strong. The Amhara population lost more than 2.5 million people between 1994
and 2007 in census compared to the projections. This was discussed in 2011 Parliament by the Census Committee Chair, Ms. Samira. The Census Committee Chair brought in Harvard experts to confirm the accuracy of the statistics, and according to the experts, the stats look accurate. However, they could not explain the discrepancy of the 2.5 million missing Amharas and stated that there is an obvious systematic reduction in the number of Amharas. In attempts to continue the Amhara population from growing, a mass sterilization was forced upon young Amhara women by TPLF. Pharmaceutical Funds and Supply Agency, PFSA, was established in September 2007 by TPLF Proclamation number 553. As a government agency, PFSA was tasked with the role of administrating every drug-related issue in the country. The mastermind behind the mass sterilization of Amhara women was TPLF member Haile Selassie Bihon. After he became the director of PFSA, one of the first tasks he completed was to continue TPLF's genocidal mission against the Amharas. Mr. Bihon deliberately sent short-acting contraceptives, Depo-Provera pills, to the Bahardar's PFSA branch office with an order to the Amhara Regional Health Bureau to immediately distribute to the Amhara region as if it were free birth control, but instead it stopped women from conceiving babies. This inhumane and barbarous cruelty by the fascist TPLF regime is a deliberately designed project to depopulate the Amhara people and eliminate the Amhara race from the earth's surface. But again, we still stand strong. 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 Ethnic federalism is the root cause of what we were seeing happening today. Again, the genocide did not just start, but instead has resurfaced. It has now transformed into a full-scale humanitarian crisis, especially in the past 3 years, and notably after the assassination of Hachalu Hundessa, rest in peace. This spiked and furthered extremism in Ethiopia. We have seen an alarming increase of Amharas being ethnically targeted. Hundreds of thousands have been displaced, tens of thousands have been beheaded, stabbed, slaughtered, shot, and killed while unarmed, leaving many children without parents. Amharas are consistently massacred in the most barbaric way possible. Pregnant mothers killed and their fetuses removed. Babies killed who don't even know their mother or what Ethiopia or Amhara identity is. Innocent people, children, poor farmers continue to face an ongoing genocide specifically because they're Amhara.